Bozonke. Hayi wena. Hey yo. I'm up for any challenge, you niggas. Hayi ngesingisi. Yeah. Ongifunayo yazi kumele angithole. Pantsula rapper. You know exactly Let's get where it. to find the nigga. You whack rappers. Asimqobelele, ngenelele, ngibulale lo mfana. Ungazozenza into edumile wena, dojiwe isinayi. Manje uqalile uyahlekisa, phenduka usigudi isinayiz. Awusibona usuphashile, suqala u-exa snacks naye elevator gibela usuzophakama ngami. Sambulala uJack Mabaso, manje akudume ngani? Asingiphoseleni stretch yomfake ICU. Ufuna ukuphakama ngo-8, mina nika ICU. Abakubalanga engomeni 'cause it wasn't meant for you. Sengikubalile engomeni, lena-ke is meant for you. Ungahlala ungareply, anginendaba, is up to you. Wemkhize khabazela wena lo, what's up dude? Angithetheleli, ngivula impompi manje ngithela induku. Usuphashile impela, nami ngiyabona usubamba amagqubu. Ngizokushiya umanikiniki sana uMackenzie yi-pitbull. Angithi usuphelele empiko, thatha nayo i-Red Bull. I was gonna buy two, manje ngisuScooby-Doo, kodwa nami ngiyadelela naku ngidisa usisdude. Thanda ukwenza ngathi niphumelele nina ningakadumi. Akungcono vele uthathe untando khona uzoduma. Ngeke ungenze next nge-rap mfana, mina nginkunzi. Athi ngigcizelele uwork mfana, wena uyi-group. Athi ngishintshe yonke lento mfana, mina ngikushi siphelile i-career, usufekha ngamagutsha. Athi ngikhumule lesiphatho, vele ngifake untwana iboots lana, ngiqondisa ama-brackets selitshekile igwegwe. Bathi uMackenzie uyashisa, ngithi sengibulala ifan lizomdida nale verse. Thembi wena funda, athi ngenele nogedezi nekhanda le-apple. Uboqinisa i-pen game, ungabhala udafuza. Sizwile nale diss track nyana yakhe, work ishaye eceleni mfana-ke, didn't hit the net. Ubosifundisa ukora mawufuna ukujayivisa inethi, uye kokubala amagama lana senza imethi. Wena uphante ejozi kodwa sibone next. Uzibiza Mr Money kanjani ungenasente? Uthi sirap ibush, awuyiboni indirect. What the fuck? You guys better quit rap. Fuck you all niggas. Ayo.